Wanita ini mengira telah menyelamatkan seekor kucing, namun ternyata itu adalah seekor rubah. Setelah membawanya pulang dan membersihkannya, ia memberinya makan. Wanita itu merawatnya dengan penuh kesabaran. Dia kemudian memperkenalkannya kepada kucing peliharaannya, dan juga memperkenalkannya kepada anjingnya. Beberapa minggu kemudian, si kecil tumbuh besar dan semakin menggemaskan. Namun seiring bertambahnya usia, ia mulai menyadari ada sesuatu yang aneh. Ia memperlihatkan selera makan yang tak biasa. Ia sangat menyukai daging mentah, buah-buahan, bahkan cacing tanah. Ketika akhirnya dewasa, identitas aslinya pun terungkap. Apa yang ia kira sebagai anak kucing ternyata adalah seekor rubah yang gagah. Bagi rubah itu, rumah bukanlah hutan atau gua, melainkan pelukan hangat dan panggilan lembut dari wanita yang telah menyelamatkannya.